I know someone who lived in Paris in the 80s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. O'n i'n meddwl bod car Tom yn Sudan. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i'n ngeni. Yn yr Aifft ges i'n ngeni. Yn yr Aifft ges i'n ngeni. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. It was snowing, so I went home. Roedd hi'n bwrw eira, so es I adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es I adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es I adra. The captain saw America, but he didn't see Bidic. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu? Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu?
Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu? They believe that Galis dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. What have you promised her? Be ti di afro iddi hi? Be ti di afro iddi hi? Be ti di afro iddi hi? Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? I am sure that it was gold. Dwi'n siŵr mai aur oedd o. Dwi'n siŵr mai aur oedd o. Dwi'n siŵr mai aur oedd o. I don't want them to see the car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. I know someone who lived in Berlin in the 70s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. I thought that the hotel would be cheaper. A ni meddwl bysa'r gwestiwn rhatach. A ni meddwl bysa'r gwestiwn rhatach.
O'n i'n meddwl bys yr gwestiwn rhatach. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. I thought that the largest city in the world was Tokyo. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan? Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi. Gwna'n. You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio.
Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. And how about the other boxes? Is there something dangerous in them as well? No. A be am y bocsys eraill? Os yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Os yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Os yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Either you eat your food or you go to bed straight away. Unai ti'n bita dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth? Unai ti'n bita dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth? Unai ti'n bita dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth? Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. How many cats are buried here? Faint y gathod sydd wedi ei claddu fan hyn? Faint y gathod sydd wedi ei claddu fan hyn? Faint y gathod sydd wedi ei claddu fan hyn? I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r boss.
I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Thank you for not disconnecting the ventilator. Diolch I ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch I ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch I ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. What do you know about Mary Queen of Scots? She was out of her mind by the end. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. I don't want to be disappointed. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges I ngeni. Dim yn yr Aifft ges I ngeni. Dim yn yr Aifft ges I ngeni. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bod fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bod fi'n gallu hedfan.
Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. What will you have? Be gymri di? Be gymri di? Be gymri di? When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael ei dal? Pryd fydd y lladron yn cael ei dal? Pryd fydd y lladron yn cael ei dal? You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygyd glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygyd glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygyd glas. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r stafelloedd yn fwy yna. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. I want to know if she still lives on her own. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. I want to get the job. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd.
parhau mor swydd. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Let us know. Rhwg bod i ni. Rhwg bod i ni. Rhwg bod i ni. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylan. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylan. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylan. There was hardly anybody in the pub. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. They'd like to sleep in the same bed. Licio nhw gysgu yn yr un gwely. Licio nhw gysgu yn yr un gwely. Licio nhw gysgu yn yr un gwely. Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Give me a bell when you'll get a chance. Rho ganed i mi pan gei di gyfle. Rho ganed i mi pan gei di gyfle. Rho ganed i mi pan gei di gyfle. Who knows? Pwy a wyr? Pwy a wyr?
Pwy a wyr? Are you related to your brother? Yes, I think so. Wyt ti perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mae Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mae Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mae Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma gweithio'r olygfa. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Is Kiribati still a member of the Commonwealth? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Isn't the weather terrible? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? I am sure that Richard can use the shower after Instones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Instones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Instones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Instones. Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. O pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton.
O pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton. O pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton. It's miraculous that they are still alive. Ma'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Ma'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Ma'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. They should resign, shouldn't they? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Who the devil has put jellyfish in the microwave? Pwy ddiawl sydd wedi rhoi slefrod môr yn y microdon? Pwy ddiawl sydd wedi rhoi slefrod môr yn y microdon? Pwy ddiawl sydd wedi rhoi slefrod môr yn y microdon? I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I am the most modest person in the universe. Fi ydi'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. Fi ydi'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. Fi ydi'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. I shouldn't have fired the gun. Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn.
Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. What a weather. Isn't it just? Am dy wyth. Yn David. Am dy wyth. Yn David. Am dy wyth. Yn David. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys. Send them my regards. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. How many years are there between you? 3. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. Faint o flynyddoedd sy'n rhyngo chi? 2. How married is she? What do you mean how married is she? She is very married. You know that well. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Where is the Black Book of Carmarthen kept? Lle mae llyfr du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae llyfr du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae llyfr du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Don't you dare.
Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. The fish that were in the lake last night have all disappeared. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr I gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr I gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr I gyd wedi diflannu. I didn't cry, did I? Nes i'n crio na ddo. Nes i'n crio na ddo. Nes i'n crio na ddo. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n I ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n I ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n I ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrydd. They have decided to refuse to pay their bills from now on. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaeau'n gresach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaeau'n gresach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaeau'n gresach na'r ha eleni. Do you know that you have a leaf on your head? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdana ti, fyswn I di aros yn y carchar am 2 blynedd arall. Oni bai amdana ti, fyswn I di aros yn y carchar am 2 blynedd arall. Oni bai amdana ti, fyswn I di aros yn y carchar am 2 blynedd arall. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr a'r goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr a'r goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu.
Dydy'r myfyriwr a'r goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. The neighbor's cat died in a horrible accident last night and I am mourning over it. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. He won't be imprisoned. Cheitho moi garcharu. Cheitho moi garcharu. Cheitho moi garcharu. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Dwi'n meddwl bod hein yn well na hynna. Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti di'r tala, ti eith gynta. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n abod rhywun sy'n abod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n abod rhywun sy'n abod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n abod rhywun sy'n abod y frenhines. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. The tibia your dog is chewing belonged to my great-grandmother. Roedd y tibia mach ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain.
Roedd y tibio amach ci chi'n gnoi yn perthyn I fy hen nain. Roedd y tibio amach ci chi'n gnoi yn perthyn I fy hen nain. There are frozen fish on the table for you. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd I ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd I ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd I ti. The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. This one is really good. This is a great one. With emphasis on the adjective. Da di hwn. Da di hwn. Da di hwn. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Go and check why the horse is neighing. Cer I checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer I checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer I checio pam bod y ceffyl yn gweryru. I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl bysai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl bysai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl bysai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. If only you had told me, I would have prepared something for you. So ti mond I deitha fi, so ni wedi paratoi rhywbeth I te? So ti mond I deitha fi, so ni wedi paratoi rhywbeth I te? So ti mond I deitha fi, so ni wedi paratoi rhywbeth I te? Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg?
Oes rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Which of us two is the other? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Am I not lucky to be your son? Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. As far as I know, there was no poison in the coffee that they were drinking. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. I am glad that I am not the only person that doesn't understand the rules. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dall y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dall y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dall y rheolau. Let's listen to the next track. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Religion is against my tenets. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. The people who eat here are expected to tidy up the kitchen. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma daclusio'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma daclusio'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma daclusio'r gegin. The person they are looking for doesn't exist. Good luck to them. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw.
Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa I dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa I dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi ffarcio o flaen yr amgueddfa I dwyn. The sooner the better. Gorau po gynta. Gorau po gynta. Gorau po gynta. The wildfires that have already killed thousands of bears are still burning. Mae'r tannau gwyllt sy'n eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal I losgi. Mae'r tannau gwyllt sy'n eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal I losgi. Mae'r tannau gwyllt sy'n eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal I losgi. There was someone in my bed and it wasn't me, so I came to the conclusion that it was someone else. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be it dirty or clean, we'll have to dive in the water. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid I ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid I ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid I ni blymio yn y dŵr. Carder Idris is the highest mountain that I've climbed. Carder Idris ydy'r mynydd uchaf dwi wedi ddringo. Carder Idris ydy'r mynydd uchaf dwi wedi ddringo. Carder Idris ydy'r mynydd uchaf dwi wedi ddringo. Do you remember the blacksmith that used to work in the old forge down the road? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efau lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efau lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efau lawr y ffordd?
Dogs can be dangerous, but I think that the owners of the dogs is the biggest problem. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. I wouldn't want you to fall. Allwn i ddim eisiau ti gwmpo. Allwn i ddim eisiau ti gwmpo. Allwn i ddim eisiau ti gwmpo. She's been shot by someone who has been in prison at least 3 times. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Under the circumstances, I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod.
Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. What is the name of the book that they are reading? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Why should I hide from them? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? How many anvils have you bought? 3. Faint o einiomau wyt ti wedi prynu? 3. Faint o einiomau wyt ti wedi prynu? 3. Faint o einiomau wyt ti wedi prynu? 3. I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasai'r bont yn lletach, se ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, se ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, se ddim mor gul. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. The one is useless without the other. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddwl.
Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddw. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sana'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sana'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sana'n diflannu. They go into the shop in twos and they come out in threes. What's going on? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesel 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesel 3. Be sy'n mynd mlaen? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesel 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesel 3. Be sy'n mynd mlaen? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesel 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesel 3. Be sy'n mynd mlaen? Unbeknownst to his wife, Uwch had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Fair play to the people who came here last night despite the strong winds. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr yn gweithio ar gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr yn gweithio ar gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr yn gweithio ar gwyntoedd cryfion. The one doesn't know about the other. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi barcio flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi barcio flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi barcio flaen y dafarn. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb.
Y gred yw mae'n nwy achos o ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos o ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos o ffrwydriad, dim bom. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The concepts that are mentioned in the report are subjective, aren't they? Yes, to a certain extent. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn odrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn odrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn odrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. The problem is that they all believe that they are Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. the wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. They arrested 10 people, including a policeman that wasn't on duty that night. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd yn noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd yn noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd yn noson honno. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. The bakers have told me that there will be an abundance of bread for everybody, but that there isn't enough tables in the room. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb, ond nad oes digon o fyrdau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb, ond nad oes digon o fyrdau yn y stafell.
Mae'r pobyddion wedi deud wrtha I bydd digonedd o fara I bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. The children of the wife of the policeman who likes to play golf, like to ski in France. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. The father of the wife of the policeman who likes to play golf, originally came from Cornwall. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. The generals have admitted that they don't know why the war started. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. The mother of the wife of the policeman who likes to play golf, lives in the north. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. The superhero that was arrested for flying without permission the other night, claims that he is immortal. Mae'r uwcharwr gath ei arestio am hedfan o ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. Mae'r uwcharwr gath ei arestio am hedfan o ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. Mae'r uwcharwr gath ei arestio am hedfan o ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. The wife of the policeman who likes to play golf has big green eyes. Ac yn wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. Ac yn wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. Ac yn wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. The wife of the policeman who likes to play golf, doesn't like spiders. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop.
Dydy gwraig a plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyno? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyno? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gyno? Here are the books that everybody who wants to learn Welsh should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy'n eisiau dysgu Cymraeg darllen. The person who died in the attack last night denies doing anything wrong before he was shot dead. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwardu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwardu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwardu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. With regard to the date of my execution, may I suggest the 30th of February? Parthed dyddiad fy ni enyddiad, gai awgrymu'r 10 o Chwefror. Parthed dyddiad fy ni enyddiad, gai awgrymu'r 10 o Chwefror. Parthed dyddiad fy ni enyddiad, gai awgrymu'r 10 o Chwefror. In all likelihood, the round table wasn't all that round. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. The confidential document suggests that the authorities were aware that the problem was serious, but that they decided to ignore the situation. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau yn ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau yn ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Are you sure that the man who will be singing tonight has 3 children who speak Welsh? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg?
Everybody know that I think that the blue desk which is in the big room is very expensive. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Learning a language that is spoken by grumpy people that speak quickly when they are drunk is difficult. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddwl yn anodd. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddwl yn anodd. As well as being a prominent politician, he was also an incomparable poet. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. It has come to light that the individual that was awarded last year is suspected of fraud. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. The actress has announced that she won't take part in the conference that her husband intends to hold. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. The builder was aware of the dangers that led to the fire that killed Mrs. Robinson's cattle. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. The third witness is accusing the fourth woman of having sent the first message on the 18th of August. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. I need to know where the red book that Mao was reading when the phone rang is. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn.
Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mal yn ddarllen pan ganodd y ffôn. The adjective that you see here belongs to a group of adjectives that were created in the 19th century. Mae'r ansoddair ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10. Mae'r ansoddair ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10. Mae'r ansoddair ydych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y 4edd ganrif ar 10. A spokesperson on the behalf of the company says that the manager has falsified the results in order to justify his decision. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffigio'r canlyniadau mwyn cyfiawnhau y benderfyniad. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffigio'r canlyniadau mwyn cyfiawnhau y benderfyniad. I take for granted that everybody knows that sharks are fish that live in the sea and that can be dangerous. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydi siarcod. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydi siarcod. In the sentence, the object saw the subject. Object is the subject and subject is the object. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych a goddrych yw'r gwrthrych. The blind woman who was walking on the mountain killed the black sheep that was hiding on the moorlandish piece of high ground near the mountain wall. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffrwyth. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffrwyth. The people that will be found guilty of that crime will be sentenced to 3 years of prison. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn euog o'r drosiad yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn euog o'r drosiad yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn ei cael yn euog o'r drosiad yna'n cael ei dedfrydu i 2 blynedd o garchar. The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog.